Thank you very much, Thank you very much, my dear friend and comrade. my dear friend and comrade, Nicolás, Colleagues colegas, at this colleagues en esta at this cumbre, summit, those who are active currently in government, and of course, de los que están activos of those acting en el gobierno, pero también los que no están, all our como friends. Evo, as Rafael, heads of the government, but also those Daniel, who are not ruling their Daniel countries, like Managua. Evo Morales to be here again. and Me complace Correa. tanto estar aquí I am de happy nuevo. to be here again. I have been Prime Minister He of St. sido Vincent and the primer Grenadines ministro de San Vicente y las Granadinas. for over 20 years. por I've 20 been años. Prime Minister of St. Vincent and the Grenadines for over 20 years. Party Mi partido My party won ha ganado elections every have single won five elections elecciones every cada 5 años. 5 Elecciones libres, years justas, desde marzo 2001. de 2001. since March 2001. 5 elecciones sucesivas. And in those 5 elections, successive elections, and in those elections we have not had we have not had the Supreme Court decide our the Supreme victory on the Court basis decide Corte Suprema on the no victory, ha decidido pregnant chance. nuestro triunfo. have not decided our victory. Our victories Nuestras victorias disputed no han sido by assaults on cuestionadas. capital, Our victories have not been disputed. small country. We are a small country. Conducted ourselves Hemos We have llevado conducted nuestras ourselves elecciones en el país dignity de manera with digna, dignity, peace in peace, en and paz. select the governments of our choice. Y hemos elegido gobiernos and we de have acuerdo selected con the nuestras governments of our ideas choice y nuestra voluntad. and our will. I've been from the beginning I have been Comienzo, from the beginning with Alba he TCP, compartido y me he unido al ALBA TCP from the inaugural meeting desde la reunión from the inaugural inaugural meeting hasta el día de hoy, to nowadays. so I know firsthand de manera tal the heroic work conozco So I know the el heroic trabajo work heroico de Fidel Castro. of Fidel and Hugo Chavez. I can write a book about it. Podría incluso I can escribir write a un book libro about it, acerca de This came about la manera cómo se creó on how it was created. and this is an y todo lo que se extraordinary hizo. And this is an Una organización extraordinary extraordinaria, esta organización del meeting. ALBA TCP. an integration movement Es un movimiento de integración It is an integration movement que tiene la más alta calidad benefiting with highest quality, y que beneficia benefiting a los pueblos libres e to the independientes free and independent people of Latin de las America. civilizaciones del Caribe y de América and what we Latina. are engaged in daily, Y lo que hacemos de manera And what we diaria do daily our struggle for survival, in our struggle for survival improvement of and the life, improvement of the la vida de lives, nuestros pueblos, the improvement of the lives those lives, la calidad de of our sus people, vidas, living and productive, the life quality nuestra producción, of those people, our production, precisely they are todo precisely esto pulses which drove tiene que ver con un ímpetu que no viene And thus del these del libertador Simón Bolívar. have to do with Simón Bolívar and those who fought in the Battle of Carabobo. anniversary Hoy que celebramos ese Today bicentenario we celebrate de that esa batalla anniversary of that epic battle. today, What we have today, later, 200 años después, 200 years after that, es que todavía is estamos luchando that we are para still fighting consolidar to y consolidate ampliar incluso and to más even broaden nuestras conquistas de libertad, independencia, our conquest of freedom, soberanía y independence, dignidad. sovereignty, and dignity. the constitution of my country La The Constitution of my comienza country, con un preámbulo. we the people of St. Nosotros, Vincent and the el pueblo de Grenadines, San known as Vicente de las Vincentians, Granadinas, we conocidos the como people of Saint Vincentinos, Vincent and the Grenadines affirm that afirmamos our nation affirm que nuestra nación that está our fundada nation believe in the en la supremacy of creencia de la supremacía de supports Dios the believing freedom, y la libertad y la of God's dignidad supremacy and the dignity and freedom freedom, and la of men and libertad y la women, the dignidad freedom and dignity del hombre y la mujer. this is what of men and women. Esto This justamente is el what objetivo Alba de TCP ALBA is doing. Carabobo De eso se trata la batalla de Carabobo. This is what the Battle of Carabobo was about. Hay muchos que piensan There are many people who think 200 years que 200 that años 200 years is a very long time in the evolution is a very long periodo time in the en la evolution evolución de la of civilización humana. human evolution. no No,
No. About 70,000 years ago, About Hace 70,000 years ago, 70.000 años, beings los seres human humanos beings evolucionaron evolved hasta un punto to the point, or they were made, created with o fueron thinking, creados conceptual faculties. con facultades de pensamiento y raciocinio. they were created with faculties to think for themselves. We have made From that moment, immense advances. Hemos logrado we have done avances immense advances. 70,000 years, 70.000 años. 70,000 years, 200 years, 200 years, they are a moment in our history. 200 años no es más que un segundo en nuestra historia. it's just a second. 200 years is just a second in history. La vanidad del hombre y la mujer que piensan It's just vanity of men and women that think tenemos that 30 años que because nos we have sentimos 30 hoy. years, That is all about the world. Es todo lo que ha ocurrido en la We historia de la stand on the humanidad. shoulders that's everything that has happened in the history of humanity. En las espaldas de hombres y mujeres que antes que We are on the shoulders of women lucharon and men that para before us avanzar fought of our people. en la causa to de nuestros advance pueblos. in the cause of our peoples and in our civilizations. And therefore, as leaders, Must be able to think we must be able to think Poder pensar further mucho más adelante y de manera más that clara those and clearer, que aquellos clearer that those, a quienes estamos liderando. I know and for those who we are leading, that every time we seek to do something, Que sabemos real change, que we know that we have to do something, generar cambios and we know that we want to generate a change and to improve the living condition of the people. y de esa manera And in that way, tratamos de elevarnos aún más. we try to lift ourselves. is an existing order Siempre hay una orden There is always an existing que order es externa a nosotros, which is external to us, tratando seeking to de put us down. rebajarnos y de hundirnos. Si no son las sanciones, I'm talking about sanctions weaponizing es the banking el system, and, artillamiento you del know, sistema bancario weaponizing en relación the con bank Venezuela, system in relation to Venezuela, for example. digital colonialism, o el colonialismo It is a digital, digital colonialism digital imperialism. o el or imperialismo digital digital. imperialism. I know there's a lot of noise Hay I mucho know there ruido is a lot of noise cuando hablamos del regarding colonialismo digital colonialism. to change people's minds, Quieren cambiar la They want to mente de las change people's personas. minds and they want to get us away from collective action. Quieren alejarnos de la and they acción want to colectiva. get us away of the collective actions. I believe that the human beings, Nosotros, Atomized beings, seres separate humanos, and somos distinct from each other. Human beings atomizados, separados, are atomized, tenemos separated. sentido de We do not solidaridad have y solidarity propósito sense común. and a common purpose, Porque esa es la manera como because el this is a way imperialismo Keep us in subjection. quiere imperialism mantenernos wants to have us Keep us subdued, singly, mantenernos atomized, atomizados, singly atomized, individualizados, while they at the same time, mientras, al mismo tiempo, while at the same time, piensan que si estamos atomizados, think that if we are atomized, we are easy to be manipulated. manipulan a los átomos en un we laboratorio want to turn our y society quieren And they want to transformar turn our society laboratories en laboratorios sociales manipulation of in social laboratories esta manipulación del individuo considerándolos como átomos. and considering us as Viene atoms. de ese ruido, de ese colonialismo digital, colonialismo digital. no noise Nadie me va a atomizar. I will not be atomized. be steadfast Tenemos que estar the northern firmes, star. firmes en nuestra posición, We have como la estrella del norte. to make sure Hay que garantizar that we are not possessed of a brightness which blinds, que no tengamos but a brightness which illuminates. una And inteligencia the que nos ciegue, illumination sino of the que nos pathway ilumine. can only come through Y solidarity la luz and collective solamente action. puede venir That de la is why solidaridad we y are la in acción ALBA colectiva. Y por eso es que TCP. estamos en el ALBA TCP. This integration movement Este movimiento de is a very integración remarkable one. es realmente sorprendente, And as I notable. conceive of it, as I see it functioning, Y cuando lo veo funcionar,
In it we dissolve our individual Allí strengths and weaknesses vemos nuestras debilidades y nuestras fortalezas, into a whole, pero lo vemos como un in todo, which the whole un is more than todo a summation que es más of the individual que la parts. suma de las partes. And because we dissolve Y como our individual disolvemos strengths nuestras and fortalezas weaknesses individuales into the whole, y nuestras debilidades individuales en un and the todo, whole is more y el todo than a summation es mayor of the que individual la parts, suma de las it partes, behoves us. It nos is our duty corresponde, es nuestro deber to defend one another defendernos mutuamente and not to be taken off from that path. y que no se nos saque de Consequently, ese camino. Our duty, Por ende, nuestro our deber, obligation nuestra is to obligación defend es the Cuban defender Revolution la and the revolución cubana Bolivarian Revolution y of la Venezuela. revolución bolivariana de Venezuela. It is precisely the same reason Es justamente por esa why razón St. Vincent and the Grenadines por la stood que proudly at the San OAS, Vicente y las Granadinas se mantuvo defend firme en la OEA the independence para of Nicaragua, defender la and for its independencia de right Nicaragua y por su to derecho conduct its a electoral llevar a cabo process. su proceso electoral It determines within de the framework conformidad of the law como lo indica in el marco Nicaragua jurídico to de Nicaragua deliver a verdict para tener un in veredicto Nicaragua, which is en Nicaragua reflective of the will que of the resulte people. de la voluntad del And pueblo. every time imperialism Y comes by cada vez que el imperialismo se acerca to talk to me, para free and hablarme fair election, acerca de elecciones justas y I libres, don't forget history. yo no olvido la historia. Because when they come to me, Porque cuando viene a mí, I say the Yo present digo, is the past, el presente es el pasado. and the past, Y el pasado, our fathers' mischiefs. los errores de And of nuestros all time, padres. Only the future is ours En todo to caso, desecrate. El futuro nos pertenece y somos nosotros que tenemos que And you come to descifrarlo. Nicaragua, which is Vienen a nearby to Nicaragua, Honduras, muy cerca de and Honduras, in my lifetime, y en mi vida, because Manuel Zelaya porque Manuel was a friend of Zelaya Chavez fue un amigo de and Chávez came invited to meetings of Alba TCP y vino invitado a las reuniones set de about Alba TCP. to remove Zelaya Y from office. sacaron a Zelaya Arrest him del gobierno, lo in his arrestaron pajamas, en su In pijama, the wee hours of the morning and landed en him la in his madrugada, pajamas y en su at pijama the airport in Panama. se lo llevaron a or whichever Panamá, other airport, al and they had to go and aeropuerto. look for clothes for him. y ahí A duly elected president. fue dejado un presidente que Because- había sido electo. Not because Zelaya No was a porque Zelaya revolutionary. fuera un revolucionario, in the mold of Chavez, but because he had según a el spirit of molde de Chávez, sino en independence un espíritu de and wanted to independencia. act Quería actuar in the interest of the en people interés of Honduras. del pueblo hondureño. That's next door. Y eso That ocurrió didn't happen aquí al lado, aquí al ladito. at the time of Christ. That didn't happen No in the fue 19th century. en la época de Cristo, no fue el siglo XIX. That happened just the other day, Eso pasó anteayer, not too long ago. no hace mucho. You want me to forget that? ¿Quieres que me olvide de eso? You want me to forget ¿Tú quieres that que yo in me the very olvide Honduras, que en Honduras, where's Zelaya donde Zelaya was advocating a referendum to abogaba extend por un referéndum the right of a president para extender el derecho de to un more than one presidente term? And Zelaya a said, tener I más want to put de that un to a periodo. referendum, not that Y I, dijo, Zelaya, I am going to no es contest. que Zelaya vaya a participar, sino quiero someterlo a un They said cambio no. constitucional. Y dijeron que no, They imposed someone impusieron a alguien with the support of the con United States el of America, apoyo a great de country, Estados Unidos, un gran a país, civilization for which I have una gran the civilización utmost respect. que yo respeto altamente. The president they imposed El was presidente que impusieron served for about a year and a half. se quedó un año y medio. There were elections. Hubo elecciones. Zelaya's wife contested. La esposa de Zelaya She was participó winning the elections in the night, by the night when you're counting.
The counting stopped. Ganó By the next morning, la elección al comienzo, detuvieron el conteo en la noche y al día siguiente Zelaya's wife lost. la esposa de Zelaya había United perdido las States said they elecciones. didn't see any Estados evidence of Unidos anything dijo que él no había untoward. visto nada de malo con esa elección. Subsequently, Posteriormente, the person who ran as president ran la again persona for que había re-election. ganado volvió a presentarse como candidato para la reelección. Nothing again untoward. I have in memory. Y yo You can recuerdo, take many things away from me, but you cannot take away my memory. me puedes quitar You muchas cannot take cosas, away remembrance. menos mi memoria y mis recuerdos. The present is the past, El presente es el pasado and the past our mischiefs. y But of all el time, pasado está siempre. only the future Solo el futuro ours. nos pertenece realmente. I come to Bolivia. Pienso en Bolivia. It is the first time, Es la primera vez to my knowledge, que yo sepa that you have a coup d'etat que hubo by un electoral golpe, observer mission. un golpe de Estado por un observador An de las electoral observer elecciones. mission Un observador Directly. electoral by the Secretary General of the OAS. nombrado por el secretario de la Remember OEA. this, you know? That's how the coup started. Y así comenzó el golpe. You had constitutional coups, Tenemos golpes you had military constitucionales, coups. golpes militares. The OAS did something new. La OEA hizo algo A coup novedoso. by Un electoral golpe observer por mission. parte de una Everybody has misión seen that since electoral. Eso es una novedad. then. A coup Un by golpe electoral por observer parte mission. de una misión de observación electoral. And stuffed with success. Y un From golpe Bolivia. exitoso. They tried it in Dominica. Lo intentaron también en What Dominica. Roosevelt was talking about. Ya lo mencionó Roosevelt. You know how that had to be stopped? Ahora, ¿cómo se By detuvo the eso? people of Dominica ¿Quién lo detuvo? El pueblo de and Dominica. by the governments of the Eastern Y Caribbean. los gobiernos which form part del of the Caribe Organization of Oriental, Eastern Caribbean que forman States. parte de la OECO. We sent in at Nosotros Roosevelt's request enviamos una solicitud. police A and Roosevelt. security forces, Fuerzas de seguridad y policiales the que enviamos. former foreign minister of Uruguay, El ex who we all canciller de supported Uruguay, because of que Pepe. apoyamos por Pepe. That's why, you know. Fíjense, Luis Almagro was not Luis supported because of Luis Almagro no fue apoyado Because por of our Luis profound Almagro. respect for Pepe. Lo apoyamos But I guess- por nuestro cariño por Pepe. Even a great man like Pepe is entitled Incluso to one mistake. un hombre tan grande como Pepe puede equivocarse. You know, you live long enough, you're entitled to Cuando uno vive one or two tanto, mistakes. uno puede cometer muchos errores cuando uno vive tanto. The people of Dominica and the El people of the pueblo Eastern Caribbean. de Dominica y del Caribe Oriental. And we were determined Estamos determinados not to have Almagro succeed in Dominica. que Almagro tuviera éxito en Dominica. No lo Where- íbamos a aceptar. He succeeded in Bolivia. Aunque sí tuvo On the éxito en morning of the Bolivia. election, very early, En la mañana de la elección, muy I called temprano, Roosevelt, llamamos a Roosevelt. just after he got off his bed. Lo I said- sacamos de la cama. Everything is under control on the Y security front. dijimos, no te preocupes que todo está bajo control yes. en el ámbito de seguridad. Él nos dijo que sí, So que todo that, estaba... once that is okay, Una vez que eso esté listo, que and esté the bien, election is peaceful, y que la elección I sea know pacífica, yo that sé the result was going to que be los determined, resultados where 85% van a ser of the ganados constituencies in that country en un 85% voted to return Roosevelt's character as prime de los minister of del electorado Dominica against the votaron wishes of a Almagro. favor de Roosevelt para que continuara como primer ministro de Dominica. We have to be careful Hay que tener cuidado. when imperialism comes to us. Cuando el imperialismo se nos They acerca, appeal very often to our individual vanities. ellos recurren mucho a nuestra vanidad personal.
They make us believe Nos hacen creer that we are so important, que we can somos make tan a difference. importantes que podemos marcar go la along with them. diferencia. Si los apoyamos, si los The seguimos. devil takes you along the path of hell, Pero ese diablo nos lleva al infierno take you away from the road of godliness. y nos aleja The Christian theologians. de la teología idea. cristiana, de la bondad, del bien. Nicaragua is now under the spotlight. Hoy Nicaragua es el foco de atención. I am sure Estoy convencido that the government and people of de que Nicaragua el pueblo y el gobierno de will Nicaragua hold free and fair van a tener elections. elecciones libres y justas. They will do so in the way in which Y lo all harán of us como todos nosotros in the Alba TCP are committed lo hacemos en el ALBA to TCP, those elections. porque estamos produce comprometidos a result con las elecciones y con tener reflective of the resultados will que of the reflejen people en la of voluntad del pueblo, como va a ocurrir en Nicaragua. And the United States of America Y los Estados Unidos de América and Almagro y Almagro ought not to lead any fight no van a encabezar ninguna batalla, to pick a side which they want to pick in Nicaragua. No Let van the people decide. In my a country, tomar parte por we had uno u otro en elections in Nicaragua. November. Nosotros tenemos elecciones en noviembre. I had 3 election observer missions. Tengo 3 misiones de One headed by observación. the Christian Council in my country, Uno del Consejo Cristiano one de mi headed by país, CARICOM, uno del CARICOM and one by the Commonwealth. y otro de la have Comunidad nothing to hide. Británica. No tengo And nada que I was ocultar. asked, why not Y se me the preguntó, OS? ¿por qué la OEA no viene? I say, I know that imperialism Y yo would like to dije- see the back of me. Que yo sé que el imperialismo quiere que yo me vaya. You think I'm going to invite ¿Crees somebody que voy a invitar to create confusion a alguien que genere la confusión and try to subvert the will of the people? y que Never. quiera subvertir la voluntad del pueblo? Nunca. We have to be very clear. Hay que ser muy We don't claros. have to have any fanfare about it. No podemos Just engañarnos. do what we have to do. Hay que hacer lo que In hay que accordance, hacer de conformidad, Not with a desire no del to deseo hold on to power if the people don't want you, de algunos, but to have the mechanisms in sino hay que place tener los which mecanismos reflect the will necesarios que reflejen people. la voluntad Which is del what? pueblo. Countries Es bueno hablar de 184 países said que dijeron yes to bringing the end to the blockade. sí a que se pusiera fin al bloqueo. And the United States as the Estados said no, Unidos keep the e Israel blockade, dijeron que no. criminal No, no, blockade. no, hay que continuar con el bloqueo. I want to do it by population. This world is Este estimated mundo to have 8 billion people. Se dice que tiene 8.000 millones de personas. Hablemos entonces de la población mundial. The United States and Israel Estados Unidos e Israel amount to about 350, 360 million people. tienen 360 millones de personas como mucho. In other words, Es decir, more than 7.5 más de 7,5 billion of the mil world's millones de personas say que that they habitan el planeta this criminal consideran embargo que este to be embargo unjust and criminal wicked, es and it should come down. injusto y debe ser eliminado, suprimido. We all share Mother Todos Earth. compartimos la tierra, la madre tierra. What kind of cockeyed world we live in? ¿Qué tipo de mundo estamos dejando? Where
the most powerful country in the world, ¿Qué tipo de mundo tenemos cuando el país más poderoso del can take mundo on a country of 11 million people compite con un país de 11 millones de to personas be tormenting them for over half a century? y que ha And over the mantenido last 5 sometido years to cause durante them to más de lose medio over siglo $17 billion. y que le ha hecho perder más de 17.000 And the millones de wicked dólares Trump administration y que el gobierno de Trump imposed 240 impuso punitive measures, which 200 are y still in tantas place. sanciones punitivas que siguen vigentes. I want the people who are listening to me, Quiero que los que me not here who know escuchen, it. I was in Cuba about 2 weeks ago. así como en Cuba hace 2 semanas. I want to get out from Cuba to go to Miami. Yo fui a Cuba para luego de ahí Something. ir a Miami, donde tenía que hacer algo. There were only a few flights Habían because pocos of the vuelos. Trump administration Debido imposition. a las restricciones del gobierno de Trump. Every seat Cada asiento going to Miami que va a on the few Miami, planes en los pocos aviones que salen, booked for months fully. han estado reservados por Everyone going meses. to Panama Todo el que va para Panamá, booked fully. todos esos vuelos estaban Everyone ya going to reservados. Mexico Para booked México, fully. todos reservados esos vuelos. I want the people in Venezuela Quiero que la gente en and the people in Venezuela Latin America and y en the world to América Latina y el understand mundo what is happening. entiendan lo que está ocurriendo allí. No, people have a right La gente tiene to derechos, be traveling. tiene el derecho a viajar. Go. Cuba and St. Vincent and the Los Grenadines, cubanos, los vicentinos, Mexico, para booked México, fully. todos reservados esos vuelos. I want the people in Venezuela Quiero que la gente en and the people in Venezuela Latin America and y en the world to América Latina y el understand what is mundo happening. entiendan lo que está ocurriendo allí. No, people have a right La gente tiene to derechos, be traveling. tiene el derecho a viajar. Go. Cuba and St. Vincent and the Grenadines. Los cubanos, los vicentinos, We don't have any visa requirements between us, you know. nosotros no tenemos sistema de visado entre Cuban people nosotros. can come to St. Los Vincent cubanos pueden venir a and the San Grenadines and Vicente our people go to y Cuba. los vicentinos también pueden ir a Cuba sin We visa. get the planes Basta con tener un avión. because of the restrictions. Pero por las restricciones But no se yet- puede. This country Ahora bien, este país of 11 million de people, 11 millones de habitantes, a Caribbean country, a Latin American country, un país latinoamericano y caribeño, this country este país where its medical mission is cuyas up for Nobel misiones Peace Prize, médicas han sido propuestas where para el at the Premio time of Nobel the de la Ebola Paz. outbreak, Cuando hubo el brote de Ebola, the United States, thank God, Estados Unidos, y they gracias a sent Dios, hospitals establecieron to hospitales West Africa, en África Occidental, but no American doctor pero or nurse wants ningún to go there. doctor ni ninguna afraid. enfermera estadounidense quiso ir para allá. Of Ebola, like how John be afraid holy water. Por Afraid of it. temor al Ebola. Cuba Cuba is the only country fue in el the world único país en el mundo that sent people que envió médicos, personal médico, to actually care para for West African cuidar brothers and sisters. y with Ebola, curar a nuestros hermanos y country. hermanas de África Occidental. which the United States is blockading. Ese es el país que está bloqueando Estados Unidos. While the United States of America, a great country, a Mientras country born in Estados Unidos, revolution, un gran país que nació en el medio de una revolución, with great leaders like con George grandes Washington, líderes como George Washington, the founding fathers los of the American fundadores Constitution, de la Constitución Jefferson. estadounidense, Jefferson, Madison, Madison, great leaders, grandes revolutionary líderes leaders, revolucionarios fighting colonialism, que lucharon contra el colonialismo, but want to be neo-colonial in relation. pero ahora Cuba. son It's neocoloniales con Cuba.
the consciences of 7.5 billion people of the 8 billion in the world. Those consciences are stirred. 5 mil And millones say, de personas President le Biden, exigieron please do al the presidente decent thing and dismantle Biden this que wicked desmantelara criminal embargo that you este have against embargo criminal contra Cuba. This country, Este país 11 million. de 11 millones de personas. In 1959, at the commencement En of the revolution, 1959, al comienzo de la revolución, 3/4 of the Cuban 3 population cuartos de la población cubana was illiterate, meaning they can't read and no write. sabían ni leer ni escribir. Analfabetos. Just picture this. Imagínense. Today, Hoy they have 5 candidate tienes vaccines 5 candidatos to go to vacunales the WHO. sometidos ante la One of OMS. them which they have ruled out already Uno de ellos que with the Cuban descartaron, people, the Abdala. pero perdón, uno de with a ellos ya near fue aprobado, 93% efficacy. Abdala, con And they have 92% the Sovereign 2 de eficiencia y las otras dos, la Soberana 2, with an efficacy con above una the eficiencia best of the Chinese vaccines. equivalente a las mejores vacunas chinas. Now, this is absolutely incredible. Esto es increíble. I see the American press is writing say that Cuba took a gamble Y la prensa not to ask estadounidense anybody for vaccines. dice que hay que prohibir esas vacunas, que no se van a Because it's a utilizar. gamble. They knew what they were doing. They knew had built up science and technology. Ellos They're construyeron a en country Cuba of humanity ciencia and y of science and tecnología technology. para ayudar a la humanidad. Cubans are Los not cubanos beating their chests about this. no están jugando con But esto. we who look upon this Pero nosotros with absolute que vemos esto, amazement, nos we vemos must talk about it sorprendidos y tenemos and que lift up hablarlo, Cuba tenemos que higher decirlo and say, y "Thank colocamos a Cuba en for the Cuban un Revolution nivel to deliver superior, something like this to humanity." porque la revolución cubana le ha ofrecido esto a la humanidad. Es una ofrenda del pueblo cubano a la humanidad, a pesar de toda su dificultad. Antes Having de their que la stage vacuna 3 trials. Abdala llegara a las pruebas de nivel 3, After you had Pfizer and Moderna después de and Pfizer, AstraZeneca, Moderna y AstraZeneca, she reported, the director, la directora Dr. informó reported to the heads of government of CARICOM a los jefes de Estado de la CARICOM that of all the que vaccines de todas las vacunas rolled out in the world administradas en el mundo or to be rolled out, o que van a ser the administradas en one el which mundo, the Caribbean people had the greatest confidence in was the Cuban aquella vaccine. vacuna en la que más confía el pueblo del Caribe es la vacuna cubana, a pesar de que todavía no la han administrado. ¿Por qué confían tanto en esa vacuna? Porque la gente sabe, alrededor del That mundo the saben Cuban que government and people el gobierno y el are pueblo de selfless. Cuba son gente que no son and they will develop egoístas this vaccine y que van a crear esa not for vacuna profit, no para generar but beneficios for económicos, humanity. sino para la humanidad That como un is todo. a vote of confidence. Ese es un voto de in the Cuban confianza people en and el Cuban pueblo y en el gobierno cubanos. They never claim to be perfect, and they are not Nunca perfect. han dicho que son perfectos y no lo son. But we must not make perfection the enemy of the very Pero good. la perfección no puede ser enemigo de lo bueno. The only place we're going to have El único perfection sitio donde hay is perfección when all of us are called to go es cuando to nosotros meet our Maker. somos llamados Only in heaven a encontrarnos con am I nuestro advised that you Hacedor. have Cuando perfection. estemos en el cielo, allí hay la While we are on perfección. Allí hay perfección. A few years ago, Hace please algunos años, bear with me. y téngame paciencia, I'm probably the oldest one sitting here. porque aquí soy el mayor, seguramente soy el más viejo de los que están reunidos aquí. He vivido muchísimo, Anybody else? mucho más de los que están aquí reunidos. Ivo? Evo, No, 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 no. No, no, Ivo is my younger brother. no, él es mi hermanito pequeño. Él es mi hermanito He's my pequeño. younger brother. Evo es mi hermano pequeño. Look at my gray hair. Ivo, Fíjense mis canas. Don't he choose
He chews a lot of coca Él ha comido y ha in Bolivia, machacado suficiente, Cochabamba. mascado suficiente No. coca en Cochabamba. People tend to forget La gente tiende a olvidar that a few years ago, que hace algunos años, long ago, no hace mucho, 3, 4 years ago, 3 o 4 años, remember that fellow named Guaido? I'm not getting involved in Venezuela's internal politics. ¿se acuerdan de Guaidó? No quiero meterme en la política venezolana. But I read the newspapers and know Pero- there's a fellow named Guaido. Yo leí un artículo sobre él I read that he never ran for anything. y me enteré que nunca había sido But yet, candidato para nada, some people made him president. pero alguien lo hizo presidente. President without a constituency. Presidente sin electores, President without facing the polls. presidente sin ir a elecciones. And as soon as they made him president, Y a tan pronto como lo eligieron presidente, because if somebody other than the people make you president, Porque- those persons can say you're no longer president. es evidente que una persona que no ha sido electa pues no puede ser presidente. I don't hear about him anymore. Ahora, ya no lo escucho I know mucho. there's a president of the Bolivarian Republic of Venezuela. Yo solamente Nicolás Maduro. reconozco un solo presidente de la República Bolivariana de Venezuela y ese presidente es Nicolás Maduro. Remember, every single day you woke up, Cada día cuando uno se there was despierta, some news siempre hay noticias that Guaido was sitting at the right hand of God, ¿Qué? the Father Almighty. Guaidó está en la mano derecha de Dios Todopoderoso. Look, we must just keep our heads on Hay que mantenerse and firmes, think straight. con la cara, el rostro levantado y pensar correctamente. We have a good, my country has a good relationship with Nosotros tenemos the United States. buenas relaciones con Estados Unidos, But we agree to disagree. pero hemos acordado en no estar de acuerdo en muchas cosas. We agree to disagree. Hemos decidido estar en desacuerdo en muchas cosas. For instance, Por ejemplo, when you talk to me about Cuba, I tell cuando them me plain hablan and de straight, Cuba, yo le he dicho a ellos con toda claridad presidential politics of South Florida que la política presidencial en el does sur not de Florida, determine the foreign policy of esa the política United States. no puede ser determinada. Everybody por in the otros. world knows that En el if you mundo have a se sabe concentration of Cuban American voters que una concentración de in South votantes Florida, de cubanos which determines estadounidenses the presidential election en Miami, que son in ellos Florida, which is one of the 4 los que determinan biggest states, el resultado de las elecciones California, New en York, Texas, and Florida. Florida, que es uno de los 4 grandes estados Florida con determined electores. the election with Bush Y and Gore. Florida fue la que determinó la elección entre Bush y Gore. Florida determined Florida determinó también the election las with elecciones Clinton before that. con Clinton Determined antes the election with Trump. y también con Trump. Fue determinante el resultado en Florida. So let's understand that. Entonces hay que entender eso. And then of course, Y por supuesto, just can't bear the idea that Cuba, no which is pueden 90 miles from them, soportar la idea de que Cuba a 90 has its millas own independence. tenga su independencia propia. Similarly, Asimismo, because you don't like the policies of Venezuela, como no te gustan las políticas de Venezuela, somebody must explain to me how a country 27 alguien me puede decir cómo un país million people de 27 millones de personas could be a threat, puede ser una a amenaza security threat, a la seguridad de un país which is the richest country in the world, que es el más rico del with mundo, nuclear weapons. con armas nucleares. How could Venezuela be a threat ¿Cómo to the United Venezuela puede ser una amenaza para Estados Unidos? Por favor, que alguien me explique semejante cosa. States? You offend my common sense. Estás ofendiendo mi sentido And that is común. why Es por ello, You have to seize all their money. That is why you have es por to eso seize the very money which they que want hay- to use to get vaccines. que hay que ceder, Come on. That hay is not que the promise of America. detener las vacunas que no lleguen a Venezuela. The promise of America is a land of freedom.
La promesa de Estados Unidos era que era la tierra de la libertad. True to your original promise. Tienes que cumplir entonces And esa you should be promesa. reaching out with your hand in friendship with Debes Maduro entonces darle la and mano with Miguel Díaz y Canel tienes que Bermúdez. darle la amistad a Nicolás Maduro y a Díaz Canel. Y deben sentarse en paz, armonía, aunque estés en desacuerdo con otros aspectos de sus políticas. Ese es mi llamado hoy. I told the Americans He dicho a los estadounidenses during the Trump administration, durante el gobierno de Trump, when they sanctioned you, cuando le sancionaron a ustedes I acá. said, by your sanctions of Venezuela, Sancionando a Venezuela, les dije, you made St. Vincent and the Grenadines lose haces que pierda San Vicente y las Granadinas item of cooperation, en un Petrocaribe, elemento de cooperación importante que es Petrocaribe, $50 million US a de year. 15 millones de dólares por año, Poverty alleviation, que se utilizaba para reducir la pobreza, construir carreteras, mejorar las escuelas para los niños. I said, that's what you do. Eso es lo que estás haciendo. You don't think about these things. No piensas en ello. You say, I'm your friend. Yo soy tu amigo. How can you hurt your friend? ¿Cómo puedes hacerle daño a tu amigo? Alba, through Petrocaribe, Alba, the Alba Bank, a través del Petrocaribe, del Banco del Alba, through practical cooperative a measures través in health and otherwise, de medidas prácticas de cooperación en you've done salud y otros remarkably well ámbitos, han hecho across cosas this maravillosas region, across this hemisphere. en esta región, en el continente. Y quisiera agradecer a usted y a los cubanos, Your leadership, a su liderazgo, thank this remarkable organization por haber creado esta organización maravillosa que ha hecho una gran contribución a nuestro desarrollo, but most of all, pero sobre todo to the linkage and the a solidarity between the la Latin conexión American and y la Caribbean solidaridad entre las civilizaciones de América Latina y el Caribe. I was very touched Me conmovió during mucho our volcanic eruption. cuando se produjo la erupción volcánica en mi And país. I want to say first of all, Y yo quiero you made reference to it, Nicholas. I want to thank referirme a Nicolás para agradecerle the ALBA, and I want to thank Venezuela and Cuba. I want to thank Agradecer all the countries all over the world a Alba, a Cuba y a todos los países, incluyendo a Estados Unidos, provided assistance. But que I'm nos talking ha brindado now apoyo. Cuba and Venezuela. Pero me refiero sobre todo a Cuba y Venezuela. Venezuela sent a vessel with Venezuela supplies. envió un barco con In the early suministros days of the volcanic eruption, y al comienzo de la erupción volcánica, when our water systems went, cuando nuestro sistema de agua se detuvo, de suministro de agua se detuvo, for about 2 weeks. llevaron That the un ship barco went to neighboring islands like St. Lucia, y ese barco iba a las varias islas water supplies, and para buscar agua, itself had water in its hold. para traer a nuestra población. Cuba también nos ayudó. This is what solidarity is about. De eso se trata la solidaridad. Not to give from the abundance No dar that you may possess, partiendo de la abundancia que uno ya tiene, sino dando de lo poco que se tiene. and from the bottom of my heart, De manera que desde el fondo de mi corazón quiero agradecerles. people do not know what we went through and what we are going through. Nadie sabe lo que sufrimos ni lo que We are seguimos surviving and sufriendo, we are thriving. lo que estamos padeciendo y cómo estamos superando la We had to crisis. evacuate over Hubo que evacuar cerca 1/5 de of our population. 20% de nuestra población, un quinto de la población. But we evacuated those persons. Pero las evacuamos Not one person died. y nadie murió, Not one person was injured in the volcano. nadie padeció por el This volcán. country, Este país we had 14 seismic stations across our country. tiene 14 centros Linked de real detección time de to an observatory which we have, and linked to the temblores. Seismic Research Center, sísmico. University of West Indies in Y esto Trinidad. está conectado con el centro de las Islas Occidentales en Trinidad. And day by day, hour by hour, Día a día, as the hora Prime a hora, Minister, I received
Como primer ministro, receive on a daily basis yo recibo diariamente seismic information. la información sísmica proveniente de estas estaciones. Entonces yo sabía cuándo I must order o the sé cuándo pre-evacuation debía ordenar and la when I must order the evacuation. evacuación previa o la evacuación total. And when I could order people to go Y back. cuándo podía decir a la gente que regrese a sus hogares I en la want zona. you to think about 1/5 of a population. Fíjense, un quinto de la población. Think about Imagínense Cuba having to evacuate que Cuba tenga que evacuar over 2 million people. cerca de 2 millones de personas, Think about Venezuela having to O Venezuela, evacuate over 5 million que people. tenga que evacuar cerca de 5 millones de personas, Think of the United States of o America Estados Unidos, has to evacuate que over tenga- 70 million people. que tenga que evacuar cerca de Think of the 70 millones de United States of personas, America having to evacuate que tenga everybody que evacuar a out of todos, New York, New a todo Jersey, Nueva York, Connecticut, and Nueva part of York, Philadelphia. Nueva Jersey, Connecticut y parte Think of that. de otro estado. Not one person died. Nadie falleció en la evacuación. Nadie fue lesionado durante la evacuación y la crisis. And thus far, Y hasta ahora we have fed everybody. hemos alimentado a todos. There has been no looting for food No ha habido saqueos por comida, with far more resources than we have. como ha ocurrido en otras partes con muchos más recursos que We do nosotros. things in an orderly manner. Y lo hicimos de manera We belong to ordenada. certain organizations of ¿Por qué? integration. Porque tenemos una organización que nos protege, que es la OECO, la CARICOM y ALBA TCP. Small countries Pequeños países must integrate deben in order to deal with the integrarse challenges. para poder hacer Whether frente a it's esos issues of retos, war and peace, whether it's climate change, ya sea guerra, development finance, cambio climático, protect and defend our independence. defender nuestra independencia. And the history has taught us Y la historia nos ha enseñado, and I don't know when big powers are going to learn this. y yo no sé cuándo las grandes potencias van a In our aprender esto. lifetime, En nuestra vida, en nuestro periodo de vida. at one time, one administration said that Iraq En un momento, un gobierno was a dijo war of necessity. que Irak era una guerra de necesidad, After you kill luego de millions matar of people, millones de personas spend billions of y dollars gastar of money. miles de millones de dólares. Afghanistan, Luego vino Afganistán. one said, say, well, Iraq is a war of Dijeron que Irak choice, había sido but una guerra de but opción, Afghanistan is a war of necessity. pero que Afganistán era una guerra por Spend necesidad. Billions of dollars, Pues bien, miles de billions of millones de lives dólares, lost. They're now millones de talking about vidas, pulling out troops from Afghanistan y ahora van a and salir hand it back to the Taliban. de Afganistán y se la van a entregar a los talibanes. We have to appreciate that all countries have their own history and their own Todos los civilization. países tienen sus propias I see they're historias y trying to make the same civilizaciones, mistake with Iran. pero van a hacer ahora el mismo, You go to cometer the el book mismo of error, Daniel, el in the error Old con Testament. Irán. You Con meet Daniel, Iran, the Persian Empire. en el Their libro civilization de over Daniel, 5,000 years old. ahí tienen todavía Don't la mess around with a 5,000 civilización years old civilization. persa, y usted no se mete con una civilización de 5.000 años, el sentido común se lo tiene que decir. Hay que hablar con la gente y hay que trabajar de manera I pacífica. see a lot of, I worry Me preocupa about the rhetoric I hear between la China and the retórica United que States existe of hoy America. entre Estados Unidos y China. History teaches us La historia nos that enseña every time you have que cada a vez power which is que hay un a poder, power una potencia declining que está en declive and one is rising, y otra que está surgiendo, either the one which is declining but still la powerful, potencia que declina pero que sigue siendo potente va a hacer algo militarily against the other one, de- or the one which is rising will militarmente do it. contra ese different país que reasons. surge o la otra Sometimes contra la otra, por distintas razones. For no reason whatsoever. A veces ni The siquiera por First un World motivo. War, I've studied it historically. Lo he estudiado Can't find the históricamente. reason for the First World War. ¿Cuál fue la razón de la Primera Guerra Mundial? And that triggered 30 years of conflict in Eso Europe. generó 30 años de conflicto en First Europa. World War and eventually the Second World War. La Primera Guerra y luego la Segunda Guerra Mundial.
It is in our interest and organizations De like manera ours que en nuestra organización tenemos que hablar del Caribe como una zona de paz y hay que tener relaciones pacíficas entre los and estados. right now Y hoy en día, everybody who lives on this earth todos los que must viven en be esta concerned tierra tienen que estar preocupados about acerca what may happen between the United de lo States que and puede pasar entre Estados Unidos y China. the student of history. Los estudiantes de historia. And everybody has to ask everybody just to simmer down. Y todos tenemos que hacernos Otherwise, esta pregunta. Porque We si can no, have a conflict spark podemos tener un conflicto without any rhyme or reason. que surja sin razón y sin motivo. I want to say to all those who look at Alba TCP Todos aquellos as nothing to talk about and to say, why is it que ven al ALBA TCP, that you're dealing with, why is it that you're part of this? que son Well, parte we are part of several integration movements in Vincent and the Grenadines. de We are este part of the movimiento. OECS, Nosotros somos we're part parte de la of OECO, CARICOM, parte de part la of the ACS, but CARICOM. each of them has its own Pero mandate. todos estos And their sistemas de points of integración relevance tienen and sus contact between them mandatos y sus puntos relevantes assist us, all of us, in para different ways, ayudarnos de to distintas deal with maneras, each other and our external para environment. lidiar entre nosotros y con el ambiente I externo. want, before I close, though, Antes de concluir, to ask quisiera that we in Alba TCP pedir que nosotros en la ALBA address TCP two important things. abordemos dos temas We fundamentales. have to address air transportation. Primero, el transporte Urgently, aéreo we have to address shipping. y también el aspecto And I naviero. want to say this, Y lo digo by ourselves, the governments, entre in nosotros, Alba TCP, como governments in gobiernos, CARICOM, de ALBA TCP y la even CARICOM, with the private sector, incluso trabajar con we el sector have to get privado. together Tenemos que unirnos, and buy ships, adquirir buques and we are prepared to put from St. barcos, Vincent and Grenadines money into this. y nosotros estamos dispuestos a invertir en esa empresa, porque sin barcos no vamos a poder Each other what we are supposed to do. And ser this is a libres matter y of hacer great urgency. lo que hay que hacer. Esto es And the urgente. existing airlines, we have to Y work en in a cuanto more a las sensible líneas manner. aéreas, tenemos que ser más sensatos en la manera como trabajamos con el sistema de transporte And a aéreo. final issue. Y por último, In paragraph 1 en el párrafo 1 of the declaration, de la declaración draft declaration, which I've read, the declaration I've read with del interest, the only borrador, one or two little stylistic hay things I will suggest. elementos Editorial. I wouldn't do estilísticos. No voy a borrar nada de anything. fondo. Those who think that this is only a Latin American Si piensan que esto, grouping, and the este es un English-speaking grupo people in Alba latinoamericano y don't have que any say. los que hablan inglés no tienen nada que decir. There are three great leaders mentioned here. Aquí hemos mencionado tres grandes líderes. Morris Bishop, Maurice Bishop, Marcus Mosiah Garvey, Marcus Garvey and Joseph Chatoyer. y Joseph Chatoyer, the national Chatoyer, hero of nuestro St. héroe Vincent and Grenadines. nacional en San Vicente. 226 years ago, 220 años atrás, Chatoyer Chatoyer was ambushed and killed fue emboscado y in the asesinado war, in the struggle. en against la the guerra British. en contra de los británicos. He died at Dorsetshire Hill. Murió en la montaña Dorsetshire Hill Dyer. belongs Esa to montaña Venezuela and Alba. pertenece a Venezuela y al Alba Alba, belongs to the people of St. Vincent and the Grenadines. igual que como pertenece a la I San want to say Vicente to y las Granadinas. Y quiero decirles That the indigenous people of our que el country, pueblo indígena de nuestro país, the Kalinago and the los Garifuna, Kalinago y los Garifuna, are among the principal ones están who suffered from the volcano entre los que más sufrieron por el volcán, because they live porque largely ellos in what we call the red zone, the northeast and viven the northwest. en esta zona del I noroeste want us to remember y that. noreste. Hay que recordarlo. They are a resilient people and we are Son working together. resilientes y estamos trabajando I juntos. wanted to remember them. Pero quería recordarlos en particular a ellos hoy. To you, my Gracias brother Nicholas, a usted, gracias Chávez. Nicolás, gracias a Chávez, to Fidel, gracias a all Fidel the other y a great leaders todos los grandes líderes who have not only inspired, que
que no solamente but who have done something very nos special. inspiraron, sino que hicieron algo muy especial. Out of our Latin American, Caribbean people, Hizo que nuestros pueblos caribeños y de América Latina sacaran lo mejor de sí, que sacaran su nobleza y su bondad, sometimes we ourselves do not as yet know that we possess. porque a veces no sabemos que poseemos esa bondad y esas ventajas. Y uno de esos elementos fundamentales es nuestro gran liderazgo. Que Dios siga bendiciendo a los pueblos del ALBA. Thank you. Muchísimas gracias. Gracias, Ral González.